Maharaj, bubagra chuno mairom rok saijo khaika khairok jagoi tini chungmo kosa kusumar kha musaya musakha tongna nungkha chungmo bono sinika bo ayuk logoi siti situng satang boraraji hamoi tongto chungmo bobain ke daloi teba musamung bagoi chungmo musawai ma tongthon খরমকা আজকে আমরা মান্দুইপাড়াতে আয়া ত্রিপুরা মুঠা আমরা চাল বিতরণ করে গেছে ধন্যবাদ এটা আশীর্বাদ করলু আমি এটা আমার গরিব সাহায্য করে গলা ত্রিপুরা মুঠা আনারস মুঠা আমাকে দেখি গলা চাওলা কি ধন্যবাদ কোন পাড়া কোন পাড়া মান্দুইপাড়া পার্সন চৌকিনি ও প্যান্ডেমিক ni jarawo chungtini chini Asrambari ni andaro ত্রিপুরা মুঠানি ngai chung kaisa chini bubagrani phungmungbai bini tidulungbai chungtini mahai jagawo chini puru behlabari receive list ni andaro mandi parabo chungphai chini parani chini mafa takho bukho te param chini joto takho bukhurano chungchubana ni tini phailai jawo ojaga chungbo bihai asungmai apar kisi chini amchoni je bororono o je mandi parani bororono mahai chugiani jarawa Fatijana pan chung katiri na hinai chung tini wansulai chini jagani chini behlabari tei puru behlabari ni adong rokbai chung o jaga palkai tini chini jani je chuktui chubana hinai chung tini bong jo phaisokbai mokha o jaga chini ma phatako buk te ani sakrai kubang bororo tini borok chugiani jara chubamung chini maharaj ni je chubamung na khanawai borok tini agoge phika chung tini agoge balakina hambai te maiken chung puskani salo chini param chini tako bukok maya ganang tei Fatikram chanai bororo na phari chung buskani salo te fatija fatini kadiri da mano chini chugya bororo na param chini samungni sepmaya bororo na tabu rangri ni halok ni jarawo abeki seple namagai chini gobang kok jara rangni halok kija kaham bororo na kobogo maikem buskani salo kija chubanan bangai ambai sinimung animung Bisudya Burma Asrambari ত্রিপুরা মুঠানি খরচা adang ngai te jaga phai majak tin Asrambari adang rok chung tini jaga chuban busuk rok borok phai kana jaga tini chung jaga chungmankha 82 family gabai kani chungborno 2-3 kg khai chungborno hari chapang kati tu hinai chini hamjak mano chungborno tini yafarni phayo chungborno kubang salni magai bidi me kono hari chap hadani pano kati tu hinai chungborno chubana phayo